Аибашьра ианалага, саб игәараҭаҿы сыҟан, Лыхны, сан, сашьцәа аҩны ҳаҟан. Усҟан сашьцәа ашкол ианалгаз ашықәсазы акәын. Сашьцәа ианраҳа, иаразнак иҩны ицеит, иҟалаз еилаҳкаауеит ҳәа. Ирласынгьы ихынҳәит. Ианааи, иаразнак аҽеилаҳәара, аҽеидкылара иалагеит. Гико ашәақьқәа аашьҭыхны, ҳгәарабжьара ибжьаланы иҩны идәықәлеит. Шәабацо ҳәа санразҵаа, ирласны ҳгьежьуеит. Саб есышықәса ашьхаҟа дцон, убри аҽны даараны дыҟан. Ҳаб дааиуазар, уажәы иааиуеит ҳәа ҳазиаҳҳәа рҳәеит. Ус иҩны ицеит, саргьы рышьҭа сыхԥшыло, избарушь уаҳа ҳәагьы агәаанагара сызцәырҵуан. Усҟан 12 шықәса схыҵуан, аибашьра ианалага. Уи ашьҭахь ҳаб иаҳәшьа ҳгәарабжьара ибжьаз ахәыҷқәа зегьы ҳааидкыланы Маикопҟа ҳалгеит. Усҟан ахәыҷқәа, аҭаацәа ахәыҷқәа дәықәырҵон, нас, аибашьра иаламхаразын. Гагра ахы ианақәиҭтәха, арахь аҩныҟа ҳхынҳәит. Исгәалашәоит хҭыск, убри марттәи ажәылара ашьҭахь сашьа гәыбжьанытәи ахәра иоун, егьин дхынҳәит аҩныҟа. Сара зынӡа сыхәыҷын, иара инубааларатәы дыҟан, аибашьраҿы аԥсра ихы шынарнаалахьоу. Сара усҟан сыхәыҷын, аха убригьы еилыскааратәы сыҟан. Саргьы сылаӷырӡ сахҟәала саниба данцоз, амацәаз иман, амацәаз сзынижьит, абри сцәыӡыр ҳәа сшәоит, саанӡа иҵәахы ҳәа. Усҟангьы саргьы еилыскаауан, закә шәарҭароу иҭагылоу сашьа, уи еиԥш закәытә шәарҭароу иҭагылоу ҳаԥсынра, Аҟәа ахы иақәиҭтәхаанӡагьы уаҳа дзымбаӡеит, дхынҳәрушь ҳәагьы схәыцуан, сгәыӷуан, Анцәагьы исеиҳәон, Аԥсны ахы ианақәиҭтәхаз аиааира анаҳга, исгәалашәоит, сгәырӷьон, Аԥсны иқәынхо зегьы шгәырӷьо еиԥш, Аԥсны ахы ианақәиҭтәха гәырӷьаран ҳазегь ҳзын.